ya. Di Thampui, ni cherai thang klemani nwng sai man. Ni cherai ura thang thwimani sai mankha. He? Ni cherai kaisa oro phusung kwmajak hwnla. Kaisa kwmajak amo report, report hai metro. Nwng oro tu tongmani oro? Tongo. Hwnkhe nini phusung cherai borok tong, borok ma nwng sai mani ba? Amo attendance metro no. Metro sabo tong. No oro tab tong, nwng de tong na metro da tong, nwng nini tam post? Ang to super no. Nwng to super. Metro de sabo tong, metro sabo. Metro. Boro sabo bo khe. Metro ni biyang bo? Metro ni biyang thangkha sir. Ring di, bike ni cherai rok ayang thangkha sa, sana attack khai tongkha. Sir, ang saimaya bwla sir. Ani nwng saimaya khe bike wala se nwng oro guardian. Ni cherai tak thwi tongkha khe le, thangwi bujak pai tongkha khe le. Cherai cherai chikon chikon. Ang ya bro, ano attack khai phikha khe jol jagwi bro. Ani nwng attack jol jagwi aswk cherai jol thangmani dabo. Sir, bro, tam thanglai kha ang sai maliya sir, ang kha phai kha. Nwng thangwi nai di, busuk cherai cherai chikon chikon nini o busuk class ni borok tongo oro. Koijon borok tongo oro? Nini student busuk hostel ni boarder? Hostel o nok baksa tongwi kha. Nini busuk capacity full busuk tong? 250, sir. 250? Tabuk koijon tong, nwng roll call nakha? Tini to roll call najak. Hwnkhe naikha bai samani nwng cherai borok tong borok ha? Tabuk koijon ani phataro cherai saidi man nini? Tabuk ani cherai phataro koijon tong saidi man? Nwng bai khe muitu manai bani tabuk cherai adi. Nini cherai rok tabuk koijon tong nwng saimaya diba? Nwng check da khlaikha? Nwng tabuk boroni phai? Nwng tus tongya ta oro? Man tini salsa tongo ringya borok phaijak ta. Nini okole? Okole ringdi, principal no ringdi. Bro. Principal no ringdi. Ya. Thaisingo incident wngmani time o tong bwlasa na. Thaisingo oro je phai ghotna wngmani a time o nwng tong bwlasa. Taboni cherai koijon tong nwng Google. Nwng bai khe nwng tini kwrwi hinwi nwng sasa. Nwng bai khe nwng kwrwi hinwi nwng sasa. Oro koitan simi koita jora tong nwng mane nini student ki 6 ni simi? 6 ni simi de tong? 7 simi 12 jora. Tabo koijon tong saida mankha nwng Google naikha? Tabo nono hostel authority sabo sabo tongo tabo oro. Koijon tong norok boroni? Sabo sabo. Phadi, yang phadi yang. Sabo sabo tong. Tini bwsa thwijagwi guardian kaisa phaiwi je kok sapaimani norok bai. Nwng puilani simi tabuk swk jora nwng tong tong khung kangkhe student nini oroni student phataro thangwi thana attack khaimani nwng bahai khe saimaya hinwi sa? Ama ang se attack khaijak ra kha. Are nwng attack de khlaini kha, abo khe nini hostel o tala bondo tongo, joto tongo, borok protection tongo. Protection ni o jaga ni borok attack khai phikha bro ano. Are cherai thangya, tabo cherai thang thwi tongkha, tabo khlai no, masa cherai thwima se norok samlo maya. Tabo aswk kwbang thang cherai thwikha khe tamo khlai no. Ni tamo authority tong. Ang se, ano se attack khailai tongo, ang thai bala ano bulai ma borok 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 sa ano se ta. Sabo ba abo bulai no. Abo borok attack khai phikha ano. Ano nugwi borok khairogwi teacher he tamo khai khe borok thanai khe ta ang sai maliya khe ang bo. Ang phai ang kolok twi rok bu phai bai. Nwng da dagiwi thana choprok rw? Ta choprok ya borok. Bai khe thangkhe borok thangma khe nwng sai mano? Thana jora thangmani bai khe saos tongba. Aswk jora to mat jora thik tongo. Ang sai bai khe thana thangwi attack khlai man borok thana. Ang saimaya sari ang borok borok ang thangmani. Tamni jora thik khe nwng saimaya nini liability kwrwi. Tong hai pa ang to kham khar chuma tong khe ya borok gan se attack khai tong khe to sa. Tamni bwswk cherai kwrwi nai gonai di. Nini principal nai di. Nini khata tong hamle nwng sini hwnwi cherai rok koijon kwrwi nai. Radhapur thana boknai rok, sar usini, okorok, mwkhang rok phatir bai khe borok, nai bong mwkhang. Bwkhe rwmai script sano borok hinkhe, Bakbar lucharok oborok khe thana bo bokhogwi sarjongno khaio. Pura sa milon tangna, milon tangna. Khnaya. Sabo bo, sabo borok. Thanani borok da buphai phaiye. Hingke thana tamo bagwi phaikha norok? Sir, police kwbangma tongo, nugwi tongo, sing sano bujakmani. Tabuk se chwng mana khaima se, chwng tabuk chwng se, chwngno bugwi sindol baksa bujak paikha da. Kwlai bai khe masa soi khe sindol ni bo. Borok dakarma bai ba je parents rok, chwngno bugwi. Video cut khe bo bai duta khaila. Obo to osubida manwi wngkha. OC sir ni mwkhang batri. OC sir ni mwkhang batri. Phade, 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 phade. Nai, nai, nai. Thanao, thanao. Ar sir obo warden se dagi horo. Amra student ya. Borok student mane se. Nini chwrai tam bumung? Jeswel Debbarma. Jeswel Debbarma. Bo class o pori? Class 8 o. Class 8 o. Bophuru hostel rwphai? Thanai sombar 17 tarikh o. 17 tarikh o. Bophuru nogo thangwi tongmani? Nogo bini bo kaisa rangjak hinwi bono twlang tonwijak. Hwnkhe sombar porikha tongo hinwi laisumaya hinwi chwng hachal hostel tonwi phaikha. 17 tarikh o. Aboni 17 tarikh o. Bo class poribo? Class 8 o. Boni exam paiya kho da? Exam paiya kho. Buphuru bini last exam? Lage, 17 tarikh simi bini exam. 17 tarikh da bini puila exam phai. Hwnkhe tabuk norok koi tarikh o bono hostel o rwphai mani? 17 tarikh o rwphai ang. Hwnkhe thaisingo chwng je thangwi aro je super bai kok salaimani, bo hwnkha hwnkhe to bongni record o hwnkha hwnkhe to hostel o tongphaimani a record o kwrwi hinwi sao hwnkhe abo. Ang je dino cherai hostel tongkha kephano kwrwi bong register khata office o dajak phun. Master kwrwi, master kwrwi, super kwrwi, warden kwrwi, kephano kwrwi. Hwnkhe khe sudu tongo cookman tongo. Cookman sao chini parani no, sini jalaijak no. A cookman sao kwlangthani tak super kephano kwrwi register dajak office o. Bono school hai khe kai chwng soina hinwi sata register o. Agi rogo phai khe malai yan sari. Agi rogo phai tongo daily no chwng cherai suti na khe kai. Twlang phuru o chwng soi rwi twlango, rwphai phuru soi rwphai, haiphano rwphai phuru hwnkhe chwng sob somoi master malaya, warden malaya, kenpho malaya, sudu malaya, samno mamui songnai chini malaio. Rwphai rum rum chwrai rok khono khoroktham aswk tongo aro register khata aro tonwi tonjak. Phaikhe kai sapo na chwrai no guardian go chwrai no sai kwlang phon, guardian phaikhe chwrai narwk de oro soi narwk di aswk no. Chwrai rok soi narwk tonta phuru chimi no. Rwphai phuru? Rwphai phuru. Hwnkhe norok je twlang phuru khe? Twlang phuru khe aphuru ma malaio. Hwnkhe nwng tini je nini chwrai no omo hai khe naitugwi phaimani, bomo hai wngjagwi nwng tini naitugwi phaimani? Tini ang naituk phaima karon khe ang tini semiya o cookman no sahor ano nini chwrai nwng kwlangmani dini simi haya hinwi. Hwnkhe chwng khabrum phailai kha ta. Tini koita rogo sahor nwng? Tini samani chwngno 3ta, 3:30 rok sahoro. Tam bumung a cookman ni bumung rok man? Cookman bumung khe wngkha hwno. Ha? Sukumar, Sukumar. Hwnkhe nwng bo sahorwi no phaikha Bo ta? Sahorwi phaikha ang. Tamoni sahor? Hwnkhe bo khe sahor nini cherai hostel o kwrwi, nwng kwlangma dini simi sao. Hwnkhe somar kwlang thangkha, tini borok sao ani cherai no kwrwi hinwi, hostel o kwrwi hinwi. Hwnkhe tabuk jora nini cherai no tamo hinwi nwng babiwi tongo? Tabuk to ani cherai to motamoti bini genji rok nukha, chwng bini je suit dress rok nukha, ani cherai no mansuk tongo. Mane uskango je kwthwi manmani? Abo ani cherai no. Ani cherai no. Bahai khe wngkha na abo? Abo tak chwng swnglaima phuru khe bo cherai rok se bong, bong sao, bong, tamani bongni class ni borok sao, borok tukuna thanglaima khoroktham borok. Sab sabo? Abo bumung kaisa hwnkhe Jackson da, Jenson da tamo jano, tai kaisa hwnkhe tamo swngkha mu, o Biswajit. Borokni borok khe? Borok, bo class kaisa no? Borok class 8 ni tongo, khoroksa class 7 ni tongo. Hwnkhe borok khoroktham tukuna thanglaima se bo sokpaiya. Borok tukuna thangmani abo? Oro twi burjang tongphano oro twi kuthuk pukur semiya, siniya khe ang abo. Khe borok tukuna bagwi thangnani bagwi mane hostel warden rokno keboni permission nangya? Keboni permission nangya. Warden kwrwi thimote, master kwrwi borok keno salai ta jora wngkhe thangna ta tukulai amdirok dol kaisa solaiwi. Nwng abono twiwi tabuk nini chwrai jam hai kwrwi hostel nangkharmani complain rok rwkha kuno thana rok ba obo rok? Abo taksa hotel semon chwng kun complain khayago. Khainai tabuk chwng. Oro thana o chwng jeno FIR tam khainai. Kok salaikha. Thana ni borok khe sao tini abo to tongra di khwna phai din sa borok. Nini borok da borok ya, sini gara din sao, siniwi phai din sa borok. Borok nukha nang khe o genji bai bini suit khe. O thana no hoiden phunuk ano, o thana ni usi rok phunugo. Ani ri simi da phunuk na body ri, ri phunukha, body bo phunukha, hwnkhe tarbore bini kanjak suit, jeans suit kosom abo tongo. Buphuru o nuk phaimani nang. Thasing jang phai nuk phaikha, oro je oro o thana ni usi rok thangkha, aro sala khe nuk lai khe phunuk lai kha. Photo o da phunuk na? Photo o, photo o. Nwng sini je mankha abo khe nini jora? Ang sini, ang cherai sini kha ang. Tamo, tamo bumung? Jeswel Debbarma. Boyos bwswk rok no bo? Boyos 15 bosor running. Bisi bwswk romwi bo oro hostel o tong tong? Bo class 7 chim phaimani oro. Ta class 8 wngkha? Ni class 6 ni chim phaimani. Ta class 8 o? Class 8 o tabuk. Omo hai wngmani, omo saboni dos wngwi man, nini chwraini tongna rwngyani bagwi na hostel warden rok bono kaham khe Obo hwnkha khe warden je naikini khani bongni dos, karon daily ongkhor tongo, bazar dukan thang tongo, salangya, keb semiya, ongkhorjak cherai. Warden phai brum brum warden ma phaiya, master nuk phaiya, daily no khaila mamang room. Phaikha khe warden kwrwi, soima khailengya, cherai saka khe korong korong cherai achugwi tonglango bono, oro soina rini sar, sar sai kwlango hinwi chwng aro soi kabui, chwng cherai khe kwlangma thango. Nini chwrai khe jephuru nogo thango, ba hostel ni bepar o kuno mane hostel o je bo tong tongmani rok, aborok kunu sara sa nono? Kunu saya, ekmatro ekdin exam dino simi bo bini dol mangnwi tongo, bono call khlaikha, ang phai tongo hostel o phaiwi, hostel hoite porikha rina hinwi sao bo, a cherai rok sata ang khwnai tongo. Hwnkhe a cherai rok bai bo gallery ma laina kok. A cherai rok le sabo rok? A cherai rok aborok no taising masa thana chopjak. Masa thana chopjak, tai masa romna kok rok bai simi chwng nukya kho tabuk. Mane bini logi tongnai rok? Bini logi tongnai ni. Puila khe sao kwtham, erbor saka pach jona. Erbor sajak kha teibo dol tongo ang bung maya hinwi. Nini chwrai khe twi yokna da rwng? Ani chwrai joto no ani thik kotor se ekdom chwrai. Bo kunu twi kuluk thwiya. Karon bo twi kuluk thwima bo yabo suchi kanjak. Tamo hinwi uansuk bui butharjak? Buino butharkha, bono bui butharkha, twi o swkla khibirkha twi. Agi rogo kunu ama hai nini chwrai ni bwkhak twi nongno kunu sara sa je borok ni ama hai dol hamya rogo tongo, ama hai rok nwng ter da man? Saya, saya, saya. Kunu saya borok kunu khaya. Ter rok da man hwno kunu amtwi mane dol hamya rok bai tongo, ama hai. Dol hamya rok tongya. Nesa khlainai omo hai. Khlaiya, nesa khlaiya. এই আমার থানার পিএসআর কই? পিএসআর? এই আমার থানার পিএসআর। Tam kha, tam kha gotna, sir. Jeng sagari kisa. Gotna tam kha. Ha? Tam kha no. Ha? Sir, tam mani, tam gotna kha hostel o? Gotna tam kha hostel o tam mani sagari do. আরে ভাইয়া, আমরা আইছি, ঠিক আছে, আমরা সকাল থেকে ঘুরতে আছি। Hostel tam nang. এখন মেডিকেলে যাই। Nini hostel o nwng torma jaga tam kha, tam sana ma. থাকলে কি ওখানে যাইবেন কেন? Tam nwng sagara di. Hostel ni nwng tamo warden da na tamo? Ha? Hostel nwng warden na tamo? Nwng hostel o tam khlai? Super. Ei, cholo. Do, lama rigari chung kanani. দেখ, আর কই? তোমার লোক একটা কই? সব তো গেছে গা হেন। আর এখানে পাঁচজনে না? আরে, এখানে দিয়েছে, আমরা যে পাঁচজন পাঠিয়েছে কই? Sir, sir, ghotna khe tamo wng? Ghotna to chwng to tini no saimano, Roman script no twiwi bebak no pailaiya. Chwng ses porjonto chwng khnakha je Khumpui Academy o, Academy ni hostel o, boys hostel o kisa kunu kunu wngkha hinwi nai. Abono nainani bagwi no chwng phailaio. Ghotna wngkha thanai, miya je dead body je oro recover khaimani, public rok se puila nukle na. Hingkhe aboni pore puila o chwng khnakha abo siniya. Siniya thana chwng thangwi naharwi borok bodoi GB ni postmortem khaimani last nogo bodoi dairwi khna. Hingkhe aboni pore bibhinno newspaper, newspaper ya nokni media ni bisingtwi social media ni twi nuk khna guardian rok abo naina bagwi phailai khna. Phailaimani pore oro kisa uttejona wnglai khna, kablai koklai wnglai khna. Ses porjonto chwng khnakha je aro o chini aroni je super bujakha. Super bujakma loge loge chwrai rok khepai de thangkha na tamo wngkha saimanya. Kisa police rokni uporo khita lai khna, public rokni uporo khiklai khe chwng saimanya. Aboni pore khe chini police ni aroni je OC Rajkumar Jamatia bobo wounded wngkha, bini bukungo pathor rok budui nangkha na, it rok gura rok. Abono khnaui no chwng oro phailaimani. Chwng oro phai nuk phaikha je chwrai rok phaiwi oro bes oro akromon khai phaikha borok oro. Tamoni bagwi akromon khaikha, jehetu police investigation o tongo, abo borok no nainai. Tabuk obo hai khe je wngwi tongmani patimung uram uram rok je guardian ni bwkhaktwi kok tisajak kha je warden je khlaimani 17 tarikh o je chwraino rwphaimani, aphuru rwphai phuru bo guardian ni bwkhaktwi kok silchai tongo je warden aphuru kwrwi. Absent no tongwi bini chwraino kwlang thangkha. Kintu hai phano er pore 17 tarikh ni ghotona wngwi aswk wng tongmani guardian bwkhaktwi sahojakya. Super no kok silchamani abo khe bobo hai. Abo wngkha ekta kok chwng khnakha oro phaiwi. Je dino bini chwraino 12 tarikh o bini yago bothrai tothrai wngo hwnwi khnaui, mane nugui guardian no khobor hoka oroni super. Erpore guardian phaina phaikha. 17 tarikh o tunui riphaina phaiphuru oroni super bo khai training o thangjak. Bo to as a teacher, UGT teacher, tabuk yearly, mane, tamni bono, o academic session prai paitwtwi o jora belai kheno teacher rokni training o. Hingkhai abo bo tamni bono super no man phailiya na. Aboni pore je oro je matron tongnai, bo to oro maisaya, bini alada room tongo, aro maisano jogo budui thangkha. Kintu cookman ni yago o chwraino yaphar kwlang thangkha. Yaphar kwmani ego, chwng kwlang kha tok, hwnwi kwlang thangkha. Kwlango hwnwi just khwnama chabo. Tabo to todonto choli tongo abo, karon abo chwng agam sai lab kwrwi. Omo jehetu dead body thwimani bepar, todonto choli tongo. Aboni pore hwnkhe tamo wngkha, je oro kunu entry kwrwi. Cookman bo pokjagwi saliya na, kintu borok bini oro absent mamang bini je khatao. Absent mang, absent mang, miya naki chini oroni je super phone khai swnghoka, tamswkni chwrai thangmani baluk thanga tang tunui riphaiya ang. Porikha bo gana, ebong porikha choli tongo. Ebong bini nai naimani bo oro tongphuru bo, porikha rogo bo prai absent hinwi kheno bono, o chwraino ta. Abo to tabuk investigation khaijani chwng saka. Ja khaima mani tabuk police ni yago abo tabuk tongo. Aswk jora twi chwng saimano. Tabuk haphangni bwkhaktwi je education department ni bwkhaktwi bo bai step naharjaknai karon tangwi hinkhe khe omo hai khe chwrai rok uram uram no hostel ni phataro thangwi omo hai khe kwbangma patimung wngwi tongo. Tai super rokni bwkhaktwi bo omo hai khe kok silchajagwi tongo borokni sak nangya. Twi dulmani hamyani kok silchamungo. Department tamo action naharjaknai? Tabuk department inquiry khlainai chini PU level ba chini education department officer no twi oro todonto khlaijaknai. Todonto khlai jodi keboni bul manjak kha hwnkhe bo nichoi sasti mannai. Kebo yogla. Bahai khe thwikha, boro thangwi thwikha, tamoni karonwi thwikha, abo ta postmortem khaima pore bo saimannai. Aboni pore oi je norok je ta kok samani, abono bo bebakno chwng todonto khainai. police and department, education department abo todonto khaijaknai.